Tengan un cordial saludo, estimados estudiantes. El día de hoy vamos a hablar acerca de la recreación en la naturaleza. Al analizar el origen de los deportes que realmente se realizan en lo que es en la naturaleza. Entonces, para trabajar esta primera parte, vamos a entender el origen de ellos. Entonces, podemos afirmar que Rousseau fue el primer pensador del deporte natural. Y él tuvo un discípulo, como fue Goethe, ya que llevó a la práctica lo que decía su maestro. ¿En qué consistía esto? De hacer ejercicio físico en la naturaleza. Posteriormente, Baden-Powell inicia el conocido un nivel mundial del movimiento Scout, en el cual se intenta desarrollar una forma de vida que va en torno a la naturaleza. Y actualmente existen otros valores que van relacionados con la actividad física en la naturaleza, como es la recreación, la animación y el disfrute de esto. Por esto y otros motivos se están habilitando espacios artificiales para el esparcimiento y la recreación que conlleva un aprendizaje de técnicas en un entorno natural para que puedan ir desarrollando destrezas, habilidades, actitudes y comportamientos relacionados a la actividad física en la naturaleza. ¿Cuáles son las causas del auge y las actividades físicas en la naturaleza? Realmente existen dos fenómenos que van destacados en la sociedad occidental contemporánea en la actualidad, el cual es el turismo y el deporte. La concurrencia de ambos la encontramos en lo sugerente de realizarlo en el mundo al aire libre. A finales del siglo XX y principios del siglo XXI se han producido grandes cambios en los hábitos de la cultura de las personas que viven en el occidente del planeta, preocupándose en mayor medida por la parte de la práctica física y el esparcimiento en espacios abiertos, que normalmente se les llama al aire libre, los cuales proliferan cada vez más deportes llamados de aventuras, a medio camino entre la originalidad y la explotación de las posibilidades del hombre, extremando sus límites con la imaginación y el valor. De igual manera, ha aumentado la práctica de estas actividades debido al desgaste de los deportes tradicionales, o sea, ya no los emocionan tanto estos deportes tradicionales, y las administraciones públicas y empresas privadas han explotado estos recursos naturales para llevar una mayor publicidad y que la mayoría de la gente pueda practicar estas actividades, ¿no? Y súper importante de que ellos mantengan la satisfacción de realizar esta actividad en su tiempo libre. En base a eso, la naturaleza nos ofrece un sinfín de lugares para poder practicar estas habilidades. Tenemos zonas montañosas, laderas nevadas, lagos, ríos, cavidades, mares. Pero el denominador común de todas estas actividades es el deporte por el deporte, es decir, de grandes escenarios, pero sin público, sin más miradas que las de los compañeros que están haciendo la actividad, no aplausos ni críticas, sino que hemos desembarazado de todo lo superficial y lo ajeno de la propia actividad y están dispuestos a valorarlo en total de su magnitud. Es decir, realizar estos deportes en la naturaleza por placer de las personas. Pero para ello es necesario iniciarse en estas actividades al aire libre, dado que cada día son más lo que nos desplazamos en el medio natural, debiendo asegurarnos unas actividades que nos nutran y estén alejados de los peligros para las personas que no son tan extremistas al realizar actividades. Ahora, ¿cuáles son la finalidad y los marcos de realización de estas actividades recreativas y deportes extremos en la naturaleza? Tiene muchas finalidades distintas, ¿no? Va a depender de en qué yo apunto. Por ejemplo, tenemos finalidad educativa, que promueve la participación de los alumnos en actividades que llevan a la cooperación, el trabajo en equipo y que se intenta desarrollar un respeto hacia el medio ambiente, hacia el estilo de vida saludable en general. Tenemos una segunda finalidad que es la deportiva, donde se intenta conseguir una capacitación de técnicas en destrezas determinadas con un conocimiento elemental del material, su uso, sus progresiones adecuadas a los distintos niveles y exigencias planteadas.
Y tenemos por el otro lado la finalidad empresarial, ¿verdad? En función de la demanda existente, van a ofertarse actividades en las que enfrentarse al riesgo y ofrecer al sujeto sensaciones variadas y emociones fuertes van a ser objetos prioritarios. Todo ello desde el prima de la ganancia económica. Entonces, los niveles de la actividad en la naturaleza va a depender del lugar donde se haga, si se hace en un marco cerrado, un marco abierto, ya donde combinamos lugares naturales y lugares artificiales, un marco alternativo cercano al lugar donde nosotros vivimos o un marco alternativo lejano de la ciudad y tenemos que salir a la naturaleza, en medio de la naturaleza, a realizar estas actividades y niveles. Entonces, las cualidades que se van a desarrollar en el entorno natural, las personas que practican estas actividades, van a adquirir primero hábitos higiénicos y saludables con respecto a uno mismo y a las demás y el entorno natural que cuidar. También vamos a desarrollar actividades y cualidades físicas en las personas. Hay una estimulación sensorial al estar en contacto con esta naturaleza. Coraje, valor, dominio de uno mismo, endurecimiento, espíritu de sacrificio, audacia, valor, afán de superación y sobre todo el compañerismo como cualidades personales o psíquicas. Además de ir desarrollando como la inteligencia, la memoria, el aprendizaje de técnicas adecuadas e imaginación con cualidades intelectuales. Realizar actividades en el medio natural desarrolla muchas cualidades a las personas que las practican. Las actividades y los deportes en la naturaleza vamos a considerarlos como rasgos fundamentales del concepto del deporte. Primero porque hay una actividad humana, van a haber reglas, se lleva a la realización de ejercicios o actividad física. Competencia, hay recreación, una competencia desinteresada y noble, y sobre todo que debe estar regulada a un sujeto u organismo oficial, cuando el deporte en la naturaleza es conllevado con todas estas reglas y circunstancias. Entonces, vamos a clasificar las actividades físicas en la naturaleza de acuerdo a dónde se realizan. Por ejemplo, si se realiza en el agua, hay deportes como el submarinismo, piragüismo, vela, surf. Si estas actividades se desarrollan en un medio natural como es el aire, parapente, ultraligero, ala delta, globos, ¿ya? Si se practica en la tierra, se puede hacer senderismo, bicicleta, escalada. Si el ambiente natural está lleno de nieve, se puede practicar deportes como snowboard, esquí, trineos. Y si son desarrollados en hielo, tenemos cascadismo, patinaje, alpinismo, que son deportes que están desarrollados en estos lugares específicos de la naturaleza. ¿Ok? Hasta aquí dejamos esta parte de la presentación de la actividad y espero que tenga un bonito fin de semana. Vean las actividades que le corresponden.